Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ» студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен муниципалитетсенче конкурс ирттерсе район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхне палӑртмалла. Юсав хыҫҫӑн вырӑн ытларах ача сачӗсенче хушма ушкӑнсем йӗркелеме май килнӗ. Паян студент, ӗнер вара строитель е вожатӑй. Аслӑ шкул вӗренекенӗсем ҫуллахи каникула мӗнле ирттернине каласа пачӗҫ. Аслӑ шкулсенче ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специалистсене хатӗрлемелли пирки Михаил Игнатьев паян Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗпе Андрей Александровпа калаҫрӗ. Михаил Игнатьев паян диплом илнӗ специалистсем ӗҫ рынокӗнче ҫухалса кайнине палӑртрӗ. Кашни студента вӗрентсе патшалӑх укҫа тӑкаклать. Аслӑ шкул тӗллевӗ – ӗҫ тупма май паракан пӗлӳ парасси. Ӑслӑ шухӑшлӑ пултаруллӑ ҫамрӑксем сахал мар, вӗсене ӗҫ сӗнекенсемпе тӗл пулма пулӑшмалла. Андрей Александров ку енӗпе юлашки вӑхӑтра ҫине тӑрса ӗҫленине каларӗ. Ачасем шкулта вӗреннӗ чухнех университетпа ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем предприятисенче пулса кураҫҫӗ. Трактор завочӗпе ӗҫленӗрен университетра нумаях пулмасть гусеницӑллӑ тата кустӑрмаллӑ тракторсен кафедрине уҫнӑ. Ректор робототехникӑна вӗренекен ҫамрӑксене ӑмсаннине те пытармарӗ. Йывӑр, анчах мӗн тери анлӑ малашлӑх уҫӑлать, палӑртрӗ вӑл. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ шайри 3764 депутата суйланӑ. Пухусем ирттерсе муниципалитет депутачӗсем хӑйсен йышӗнчен район тата хула пуҫлӑхӗсене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Малалла конкурс урлӑ район администрацийӗн ертӳҫине лартмалла. Кун пирки Михаил Игнатьев Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗпе Николай Маловпа тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫипе Юрий Васильевпа калаҫрӗ. Конкурс комиссийӗ 19 муниципалитетра ӗҫлет. 26 районпа хуларан ҫиччӗшӗнче администраци пуҫлӑхӗсен контракчӗсем вӗҫленмен-ха. Юрий Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен сити-менеджерсем муниципалитетсене малалла та ертсе пырӗҫ. Николай Малов хӑш парти хастарӗ пулни мар, конкурса хутшӑнаканӑн яваплӑхӗ тата ӗҫлеме пултарни пӗлтерӗшлӗрех терӗ. Комисси ҫакна шута илӗ те. Михаил Игнатьев тупӑшу урлӑ чи ӑста ертӳҫӗсене суйламаллине каларӗ. Конкурс комиссийӗсен юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. 291 хула тата ял тӑрӑхӗнчен 62-шӗнче пуҫлӑхсен контракт вӗҫленмен, ыттисенче юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен конкурс иртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ программа хута янӑ. Анчах та бюджет укҫине хапсӑнакансем те тупӑнма пултараҫҫӗ. Пулӑшупа тивӗҫтернӗ чухне ултавлӑ ӗҫ-пуҫран пӑрӑнмалли майсене республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин юлашки виҫӗ ҫулта предпринимательсене пулӑшас тӗллевпе пирӗн республикӑра пӗр миллиард ҫурӑ укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫак пулӑшӑва ятарлӑ йӗркепе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те тӗллевлӗ е тухӑҫлӑ усӑ курмасан бизнесменсен ӑна каялла тавӑрса памалла. Вӗсен ӗҫне вара яваплӑ ведомствӑсен тимлӗ тӗрӗслесе тӑмалла. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче бюджет укҫине никамӑн та салатса пӗтерме ирӗк ҫуккине асӑнчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ пӗчӗк тата вӑтам бизнес объекчӗсене ятарлӑ реестра вырнаҫтарнӑ. Унпа Экономика министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ку тытӑмпа влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен усӑ курмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫак ӗҫе йӗркелесе пымаҫҫӗ. Элӗк, Куславкка, Патӑрьел, Муркашпа Шупашкар районӗсен официаллӑ сайтӗнче коррупци пирки пӗлтермелли ятарлӑ телефон номерӗ те, электронлӑ адрес та ҫук. Тепӗр районсенче вара хӗрӳ линипе шӑнкӑравласан специалистсем телефон кӗпҫине тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памаллине асӑнчӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех коррупципе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпине те сӳтсе яврӗҫ. Александр Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра ҫеҫ районти тата республикӑри хаҫат-журналта, радио-телевиденире 500 ытла материал тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Мускавра ылтӑн кӗркунне агропромышленноҫ куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Вӑл шутра Михаил Резников вице-премьер, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Павлов, предприяти ертӳҫисем тата фермерсем. Вӗсем ҫавӑн пекех Кремль керменӗнче иртекен ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне те хутшӑнӗҫ. Республикӑра вара агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата Тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫалхи кӑрлач-ҫурла уйӑхӗсенче вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин те 785 тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан иккӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент ӳснӗ. Чи пысӑк ӗҫ укҫи наука тӗпчевӗнче. Вӑтамран 39 пин тенке яхӑн. Социаллӑ страховани тытӑмӗнче 31 пин тенкӗ. Электро тата оптика оборудованийӗ тӑвас ӗҫре 30 пин ытларах. Шупашкар хулинче пурӑнакансем вӑтамран 25 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Красноармейски районӗнче 24 пине яхӑн. Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче те ӗҫ укҫи республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Ача садӗнчи черетсене пӗтерме республикӑра тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ учрежденисем хута янипе танах килте ушкӑнсем йӗркелеме ирӗк параҫҫӗ. Е хатӗр ача садӗнче хушма вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 178-мӗш ача садӗнче юсав хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. 178-мӗш ача садӗнче халиччен 13 ушкӑн пулнӑ, халӗ вара 14. Ҫапла майпа 25 ачана вырӑнпа тивӗҫтерме май килнӗ. Хушма пӳлӗмсем тума кунта юсав ирттернӗ. Ҫак ӗҫе ҫуллахи вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, ун чухне ачасем сахалрах. Ҫавӑнпа та пысӑк чӑрмав кӳмен ку. 2 миллион ҫурӑ бюджет укҫине тӑкакласа хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсем тунӑ. Чылайӑшӗ шӑпах ҫак ушкӑна килме кӑмӑлланӑ. Атте-аннесем хӑйсен ачисене ҫак ушкӑна хаваспах яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ушкӑнра ачасене малашне те пире акӑлчан чӗлхи кирлӗ пулнипе ҫак ушкӑнра акӑлчан чӗлхине нумайрах вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ вӗсем ҫакӑнта килессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗрентӳ программи анлӑ пулнӑран 15 ача ҫеҫ, тепӗр вуннӑшне ытти ушкӑнсене вырнаҫтарнӑ. Ача сачӗ валли уйӑрнӑ укҫапа 25 ҫулта юрӑхсӑра тухнӑ бассейна та юсама май килнӗ. Кунта халӗ 178-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакан пепкесем те ишме вӗренме тата сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программӑпа тӗп хулари вунӑ ача садне юсама тата тӗрлӗ оборудованипе тивӗҫтерме май килнӗ. Ҫапла майпа тепӗр 320 ача шкул умӗн пӗлӳ илӗ. Республикӑри студентсем ҫуллахи каникула хаваслӑ ирттернӗ. Кану лагерӗсенче, кафе-столовӑйсенче ӗҫленӗ, пысӑк стройкӑсене хутшӑннӑ. Ҫакӑн ҫинчен вӗсем «Ҫӑлтӑр куруҫҫелӗ» пултарулӑх фестивалӗнче каласа тата кӑтартса пачӗҫ. Хастар ҫамрӑксемпе Анастасия Аланкина тӗл пулчӗ. Паян вӗсем пурте студентсем. Ҫулла вара пӗри вожатӑй пулнӑ, тепри строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ е пуйӑсри проводник. Кӑҫал кану вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри 57 ӗҫ ушкӑнӗнче 2700 ытла студент ӗҫленӗ. 21-мӗш экспресс-отрядри Ольга Иванова иккӗмӗш ҫул проводникра ӗҫлет. Мускавран Мурманск, Питӗр тата Анапа хулисем хушшинче ҫӳрекен пуйӑссенче ӗҫленӗ. «Ҫӑлтӑр каруҫҫелӗ» фестивальте 15 чи пултаруллӑ ушкӑн сӑнӳкерчӗк, визитка, видео тата аудиоролик урлӑ каникула мӗнле ирттернине каласа парать. Кӑҫал унта вожатӑйсем кӑна мар, ытти ӗҫ отрячӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак ӗҫре мана килӗшрӗ ытларах ҫӳреме хамӑрӑн ҫӗршыв тӑрӑх. Малашне вӑл мана кирлӗ те пулӗ. Эпир кашни номинацинче участвовать тӑватпӑр. Ҫак сӑнӳкерчӗксенче эпир вагон умӗнче тӑратпӑр отрядпа. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи 15-мӗш проспект строительсен ушкӑнӗ Раҫҫейри чи хастар 45 отряд йышӗнче Амур облаҫӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем Восточный космодрома ҫӗклеме пулӑшнӑ. Эпир стартовый столба юнашарах прям ӗҫленӗ. Унта бордюр хунӑ, бордюр тата плитка хунӑ. Тата мостсем айӗнче водоотводсем тунӑ. Ҫанталӑкӗ унта июльте шутсӑр шӑрӑх пулнӑ. Почти кашни кун 35-40 градус таран ҫитнӗ. Ку фотографи космодромран стартовый стол ҫак вырӑнтан пӗр 50 метртан вырнаҫнӑ. Кунта пирӗн отряд ачисем. Мана космодромра шутсӑр килӗшрӗ. Эпӗ тепӗр ҫул та строительный отрядпа ӑҫта та пулин кайса килесшӗн. Ӗҫ отрячӗсем хӗлӗпе ал усса лармаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ фестиваль-конкурс хастарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ятпа юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлать. Кӑҫал Шупашкарти сцена уявне ют ҫӗршыври икӗ ушкӑн тата Раҫҫейри ҫичӗ пукане театрӗ хутшӑнӗ. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарӗҫ. Шӑпӑрлансем Беларуҫри Витебск, Казахстанри Караганда тата хамӑр ҫӗршыври Ӗпхӳ, Белгород, Ижевск, Симферополь, Курган, Ҫырчаллӑ, Шупашкар театрӗсен пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех ку фестивале Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Жюри членӗсем тӗнчери пукане театрӗсенчи ӑстасем. Мускаври Станислав Железкин, Хусанти Нияз Игламов, Германи режиссерӗ, сценарисчӗ тата драматург. драматургӗ Арнольд Бородичанский. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкар кураканӗсем пресс-конференцие, семинар-практикумсене тата ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Спектакльсене Пукане театрӗнче, республикӑри сусӑр ачасен реабилитаци центрӗнче, Шупашкарти начар куракан ачасен интернат шкулӗнче кӑтартӗҫ. Интернат шкулта Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартнӑ икӗ ҫӗнӗ спектакле кӑтартӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти пукане театрӗ лартнӑ «Чӑн-чӑн сюрприз мӗн вӑл?» ятлӑ ҫӗнӗ постановка. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.